Вӗсем ытти ял ҫыннисенчен нимпе те кая мар. Тӑван ҫӗр яланах эшертӗр тесе тем тума та хатӗр. Патшалӑхран укҫа-тенкӗ кӗтсе илменнипе Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен вӑйӗпех ҫул тӑваҫҫӗ. Ку ял калӑпӑшӗпе те, пурӑнакансен йышӗпе те пӗчӗк шутланать. Икӗ урамра пурӗ пурӑнмалли 49 ҫурт вырнаҫать. Машинӑсем ҫӳремелли ҫулӗ те пулман та, халиччен те ҫук. Ҫавна кура юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем пысӑк ялсене тата хуласене куҫнӑ, ял сӳнме пуҫланӑ. Анчах мӗн пӗчӗкрен ҫакӑнта ӳссе ҫитӗннӗскерсем тӑван тавралӑха пӑрахса хӑварасшӑн мар. Вӗсенчен чи ыркӑмӑлли Валентин Иванов. Арҫын хӑйӗн укҫипелен ятарласа стройматериал туяннӑ тата Шупашкартан техника илсе килнӗ. Яла пачах пӗтерес килменнипе пӗлтӗр эпир пуҫларӑмӑр ялта ҫул тума. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир турӑмӑр кунта пӗр километр ҫур, наверное. Халь кӑҫаллӑха ӗнтӗ пирӗн юлчӗ пуль тепӗр ҫухрӑм. Ҫак ҫула тусассӑн эпир Каткасси ялне, наверное, ҫӑлса хӑваратпӑр. Халӑх яла туртӑна пуҫлать, халь ҫамрӑксемпе калаҫап та, пурте ҫул пулсассӑн яла килес кӑмӑлпа калаҫаҫҫӗ. Каткасси ялӗн ытти ҫыннисем те ӗҫсӗр тӑмаҫҫӗ. Халӗ вӗсем чӑваш халӑхӗн сӗм авалтан упраннӑ ниме йӑлипе ҫул тӑваҫҫӗ. Кашни ҫуртра пурӑнакан вӑйне шеллемесӗр тӑван яла хӑтлӑ тума тӑрӑшать. Паян эпир ӗнтӗ кунта Валентин Иванович тӑрӑшнипеле ҫул сарма пурте ял халӑхпе тухнӑ. Ҫынсем нумай пуҫтарӑннӑ. А пурте ҫитсе те пӗтейман пуль. Килекенӗсем татах та пур пуль. Паянхи куна ял ҫыннисем ҫул тумашкӑн мӗн чухлӗ укҫа кайни пирки шарламаҫҫӗ. Укҫа-тенкине шутла пуҫласассӑн пирӗн нимӗн те пулмасть, тет Валентин Иванов. Каткассисем ҫак ҫула кӑҫал туса пӗтересшӗнех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксем тӑван яла таврӑнсан ҫӗнӗ ҫул тӑрӑх хӑйсен мӑнукӗсемпе утасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Олег Цыпленков.